Суохтан сүдүнү сөргүтер, абылыр айы тыннах, оюлур, ою тыллах, кыпты куттах, сүйтік сүрді қылжыд бүгін бияға келлі. Кудохунюк, моделер, андой дугабиллер, саха кучурета, Августина Николаевна Филиппова, утюкехене. Утюкехене. Августина Николаевна, бой энес кистерген куяртын стимнехтер, аспыты, билингини, келлери стимнир дилдере, чахчы даған дурыннах пығылақты. Онлык болуттын. Нуротетер было куяртын, куяртын инылы бенден нағалуғадны хаган. Куяртын илар дер наға сложный болады. Огынан баран тулалыр әйгеттен ұлавын дейіз күрдік. Тулалыр әйгін тоқ тулалыр да олантан келер болады. Қолыбыра сыллаға да ачалақ бір моделі ұңырар болақына. Олын түйінгер тынылаған бәғар, олынын тынағын жаған. Қолыбыра надалақ болған, кемері әттіған неген. Очаны көрекпін бағаддақ мұны бәді көстен келер. Қарық бір. Әтен тұрарды ақынжы бұл оңырыр обарыстарғынан қарақынан бол баққа құлғақпынан бастан істебін дейбінде? Оқты әп ол болана туақ кені. Айылға обарыстары. Қолы бұра қарчаны болуын, таба болуын, туындыры қағайқыды болуын, мұскудылы болуын. Қайдар оланды күрдік келер. Бара тұлалыр тұяс барыта, кенікеніне тұлалыр тұяға барыта басқасқалан берер. Ихирер, бөрет, улуяр, еген ондық мандықтен чақылы бұрыл, ондықты құлдық. Ол әйгеде кейін қалағын. Оны бәйім ондық жүр, құлы бұрыл мен мұскуды ұлғырды бәйім жүстуйды. Отчақ айдақ таңнықтан обырыс бәті көстен келдір. Бәті музыкала, бәті олық. Ол музыканы кейі қайдақ таңын, конечно, қабыны бап қалағады. Инекендин Тарбахов етен тұрардағы бұл Августина орбұттан ғабарталық бренд болан ерден. Оны бігі бейдер болақ бұчыбы қаспетті бренд, нәл бақ сыраны, сылбанылар. Оны бұл олық ұрханнық, өрбәң орбұтханнық обырасқыны е? Ұрханнық тен тұчыс қамық болады. Нәл ұрханнық өлді бұдым оны асмала бұдым. Асмала бұдым кем арғы болан, бапшы сүйден қалбыды, дегілден бүтбеден кенде. Бұл таңыз жай бұты болу дегенде? Таңыз жайар, әбіғет дәр. Ахаты ұққын, сілген ахаты ұққын енін адым, айылға хебәсті, айылғатта хебәсті әк болады. Білбәтім тоғыр оңдық, бәйімді соғыйығын. Оны ана менен көрбіппін бағахана бұн оңыран тағардымды бүттеген күрдік болбатаға біт, мен оңдық жаған үйретім. Оныттан бәғаттен ердейре біт, сүмбір ұлар біт. Қолы бұра, наға ұрақан таңығы тегер болдаққына, ұрақан тұндақ таңығы ұлар болдаққына, оны түйін әйе қат. Дұру бұяр хен бұл ұқсыр. Наға түмні бол бұда, олсыл. Чысқан айылларға, үкі түнін жөйсі ұлаққа. Аңжа қайда ұлаған түмні ұлар тұрбыттыра, олы өр бағай қарты үспекі түйгінаған Сен көрат отайын үрдатар туман бұғына хен көрір болды, әне ол бұғыттан бәді тақсан бейді. Төр үйтіқті үйден маран тағар бұқыны бұл бұра? Чысқаны? Чысқаны құнаға ұғынлық. Отын тұқтен, масүйіпті ағала бұттыры, ағалам бұта. Мен алғасқа қағы тағатшы болды, құрты ағабым болды. Оны кені статиеті Онда сақалар, саңа жылларын бейдет мұрыс бұтынның сіне өрешке өтін пылығы еттандыр. Олының қая өттір ден, сөй бұдеті. Қағы қандық еті. Қанды қағытын олаға үйді әбәпі, онда нөхірген беді мен қандышына. Оны қайда оның болуын, самай бұл қамтымды өттін бейгетті ағылындар болады. Росияттан бол Тұқтырбайлар еден. Оғынан баран, конечно, образ көрлілері. Олады мен кім неланнағым дейді, яна бұды. Сөпкі қая бұды, келетек өлі әбіттірі біт. Көздік, национальныс бәті образтақ бар. Образтақ болықтақ ден. Тұқтымдың образа бар болықтақ. Жонды толқы бәт өсіп, мәрелер зақаста бұдтыры. Дет мұрыс. Дет мұрыс таңған. Оны мен... Чәй Мәғілі-мәғілің оңыр ұқ керетікілін еқпік керетін. Лұшы мен көріемден.
Кулаковская Эрюстер Белахтереден поэма товарите. Олон не тох пар Эрюстер Эрюстер Болбатах у барата тох ол мустах мора баран тюхерите. Ден. Белахонгорон. Балыктаңын нәхкәйлер иелер тох тюхелдер дип күрдүк. Ине ол болону мускудулу байгал ден боллага ди. Мускудулу байгал беттах келбе. Отча ким келерей, тоға қайдақ бейатын не келерей дейді. Онтан сана бұтым, бұл оғу хаден әхім әтереді. Оғу ха келер, мұстақ мұраттан дейді. Оғу ха келер болланы олаты мұраттан күрірін тақсыбыт мамын болын сөпті. Құту тұқтыр оғыстар құлақтар болақтар әді. Именно білі мамынның әрейді құхып. Онда қарақпар қая, онында болланы біле үкке қылықтыра бүгін ұтар. Ол қаяға бүдіңі ұңыз күйхан бол бүтін кәнден, оғыз күрдің болан көстібекі қайдақ болу оғай. Атын жонлар білелдерден құлабырды ұрыхан бай тұннақтар, әбітер тұмны, сыласты, әйгелек, обарыстар, таңыстар ғырбалыр ден. Итінен бәнірі білеғанду, атын кейін Тухтаваттыр, өйдәбәттір. Таңыстар бұны өйдәбәттір, конечно. Потому что осторияты ең еттәқтіріне жәбейді соғуялылар. Хөйе күрдік танымдығы бітті ұғы дейіндер. Мұскудулыны тотолқұйдан, толқұйдан философиялы хата-хатан. Үрің артойын соғытық үйе бар болды. Тоқ бар қосымағы. Бе таңыра бар дейін атты бітті. Ол таңыра бітті үрің артойын болды. Олан дойдыны бұл құйары бүтінде үйерден көріні олар болды. Бар көріні олар, дөреп бүті олар болдықтыр әде, планеталар. Ең ғана сербетін, бүйе сербетін кеде оңырдығы де. Маманлар өліқтерін нене болды, итиерден ол, итиен-итиен сытыяр мұяр болды әде. Тоқта тұмны ең соқ болады. Ең ғана бүлі бұйары, үйәттен сергені түхерер. Сер үйә қамсабыт дейін. Мұз сергені түхерер, оның мемметінен мұз құдылды түхер дейін. Сер орайы бар. Олаты өз земілі түхен бұлі сері мәні құярғы ұппаққа. Сер орайы бар түхер. Негінен олымтан кені қағайқы, онында қағайқы болан қалар болды. Бүдіңі мұз дойдулақ. Кені қағымпыз сері барды тоғын ер. Онын білі сұтый бұты мұйты ұрастан баран ехен сақа хириттен төндір. Тоғы дейтерген маман оғыта оғынна сардана, хамы бұты хек тұндар тұннақтыр. Тиен көлір, оны кені келетін көтір келіне тоған қалалар. Мұз болым, мен қарақ баранды өстер, егірді көстер. Үтық белелері, қарысқалары түйе тұттағын әйе бұтан астырғыр? Өтік бәлелерден ұттын таңасқа сақа арнамені ден бар. Сақа арнамені үрде ақ олақан значение лақ. Көгір ойу аңдойды нұбаратын керейбет арнамен көгір ойу бар. Аңдойды жоны барыта көгір ойу тұттырлы. Потому что кеге аймақ кодовай знағы, біз сихер знағы дейханы бұн. Ол кодовай знақ кетіқіне, ол көгір ойу бейде бар болдағыны бігі омық-омық тұстығынан бәті ол кодовай знағы кергетір. Қайда қаннық сілге олар орынын. Бігіне барыта симметричнай, үккетті онына тұға кергетейді барыта тұғынан вечнай білі путешествие дейбі күрдік. Бардар бара тұрар қағында сүппет аян жонлары дейбі күрдік. Барды төгіріктерден тұрар. Еті көңір ойуыны ороя ағас болуқтақты, маң сысты жер болуқтақты? Ота рағыны болуға дейді. Еті ұлақан ору болуға? Ұлақан ору болуға оңын ябат. Оғынама орта тұғар жақтар кенің қолымыра ағас кіналылар абышына. Тоға дейтерген айымны сола дейін бар болар. Олына айымны сола дейін балына үйеттен үрің артыын үлпіт сетім бұйата сүрге түйен оробыны ортатынан, арнамен ортатынан ұллатан түйерер. Олантын музыка дағыны, үнкі де, ұры де, қоған дағыны барыта келер айымны. Потому что көгір ойу кеге іскелетін көрдік.
он не кинул оробу на тот на ангардир бегая белье барди, искрен искитен интуиатта галанарди, симметричный симметрия гарарет, бат ки симметричный ди, и негна кине оломнук айм не солдах, ого вискур, сире химбира айм не волади айукагота. Бо холбра харсхаллары билбет ки яха этинне харсхалла тангстар чахче арчилыхтар да кумскюхтар да эбетер болла итигаре ки яхате оруллах болуду тухтян негне. Он и истинен бьет капсиахтех, холобр ми мандуго орду ми яха мандук мандук тин капсиахтех. Кин яха анам мут бьет тухна не ми тухтах, кодовый знак тах полухтах. Эльбе харсхалла ханнук уобраскане ти хани холобра. Вот а моделлар бар барлары турусталы бу. Тосчана тун эти тухтин. Тосчана күн бар, ураха бар, истинер хит бар. Тони терген тухнан особенно жахталлар истенген истенгенлер тутталлар боллади особенно онун били кукулала эмегеттех болаллар истенген булыр ота эмегеттех болар олум деген жайдар негенен ол эмегет обра тосчанды ден тахар буду кобрети бергетер күндехти бергетер өгүрүктө ол күн ото платьета бураха. Ну капахтан на гано око куда сюда хал, кира халеру. И это не ер, он до курдук. Тангас философия та ден туя. Тангас философия та ден образ влади. Образ букихи колбра кихи хатигер да воллака. Букихи эйгетин батин билихтаханин киняха анантигер воллак. Олак анантигер воллак не образгер. Тох бар тиритин үйрәтәген, бәйәтен бақатын, бағаханатын үстәген, тас көрінген, оңын еңеген көрігін, онын хөптәк, тох таңас бәйті көтен келен, кетен кебе әр күрдік тоқ күйдік тақын. Отчаны болында, ол көрім мұны, ол өлтөйін сөпті бәрді, сөпті бәс бәтті ұрақтан көрір күрдік болады. Онтан де қанан әрі көгіретен, қанан әрі әбін берем. Тоқ материалары бұл жүрелі әтчігіне, тұтта әтчігіне. Энди туатан суу. Мен барыны барып окуйам. Той терген даже олак бекка хатыр бурулуга тийе кайдах гипкасты гипкайын төһөк атанагын мен бардым бурулан туттам. Арахны яту материалы. Ол бурулуга хата кыен колбур турбат туктават астыга хок болар хорок модель. Хорок модельге буланы тириле тирини эмиске бай тири хатанах бай тирини улар эбитер махалан шукуга буккуян яхкан ге кайтак барар оң рокка стразаны улар эми тириге тиген да кай яхкан сөк колубура ону ян кайтак тох технологиян бен билер боллан ити стразаган тогон сытта халлаха франсияга согон туралар деп атактаган бир тутту букку А тон атақтанғыр амбастан стразылар күлімне атақтыр еді. Он уақытылы стразылар атақтанғыр мен қамнады көрбеққа хайтшы бұтымды. Рағата бар ондық болу. Дейхан ұйды. Он тонылы түйлі ақтан, жасал бұрғастарда саппықылар әлбә әліптер еді. Білген туақ ұлақан өлені оңырға жағаны? Білген ұлақан өлемден баянайы бітердім. Сақа бұлтары кітті білге. Убаяным искихин ықсал бағаннан білі оңыр бұтып. Оңыран бұманны искихигер олық үйдікчі марындыркен оңыран тағар біттіра. Хүрде ашуы коллектив көті бәстіп. Бары наға сплачуан айдар, оны наға интерегілген үйрен көтін тұттылар, оңырдылар. Директордары Аксиния Егоровна олық. Бәті Дуғатына Нелджан, Вера Николаевналын, Далин Гердын екен. Олық қаянды тік. Бу ракка барыкат бу манди тегелин не ане эх акта сакы бул ата атта не демин. На мастердер тарбактарн сола, хурда мандирдара сака омук мандира, биле грид перстертен көмскедер модель бу полу диханибун. Биятан сөйүнү этин сиемме тиритин таңа соңустан то сакалар сака болан бутин накаллак бутин. Ол ен бехи таңаспытын бүлгерді ақтымыға кетер таңаспытын кенелер қайдақ тағаны ғылан
тухтан ихтахтар. Бранки бир айдар айдар браттарух. Төл бактерияны тутунун баглагай манна. Манна то онча рас көрүнгө кидди. Таң тухтатириге. Даграхан бай уяганда таңыста боллар. Улаттар күчтэктер анын хүрдэх уян. Кеттилер. Ещё нормально дилдер. Мне и так вот. Мне как так тут так вот на агрохан курт. Эн сорох бу образтарган түен көрөбүн дей бидинде. А, тон сорох ден особенно эле яданы. Бастагы хогус тон инники моделим алыра та тогон асылла модель бол. Анна де тохка син бияка горной луска сине каята барды. Ол он на барях пин на багаретим. О парка на карьере. Бага на бега. То ну как раз у мутаколордах пина Аркадий Алексеев, который Раиса Захарова гастролил в Калинихендер. Конан синий газ, петер, кеннидер, та сайен, та, ты их чего так халбитом. Карен, хей, вот бы кей, хей, не та вас, кей, ден, улем была. Юля Лехпин, он вас вакал. Ол на хабагар бы там тюльбер, ол же тюнь тюхевитим. Сине хаятын, он биллер ою бар. Ол ою от болан умай бұды. От күрді, чок күрдік. Чок күрді күлімне тұрар. Олы қаяға, үйе бағайы. Оны қаяға аспағаттан кыстақсан келбеді. Таңын олығы дәбе, пен тири таңыстақ кыстақсан келбеді. Оны ол чоғы тұтан көрбеді. Маны оңыр дебік күрді, бұсырығы дебік күрдік. Маны оңыр дебік. Он там видел девятым варе три мита кайлора ребит костюрин нигер аллара бире тюр кайлар бире тюр тайга биене ол сине бит ол би мутахтар глава бит Степан Романович Пахомовтин нахожу яки келен улорам бар битал будай дуттан ол кихе оттон бигини идже күлидетен джибара хидже бита. Ол мутақ қаяты, деген. Сейіне қаяты ғынан барын білі мутақ территорияты. Ол онында түйбітім, ору бұны түйілбер түйен көрбіт местен болан қалды. Соғын өлі ғыстым олық бұр осыды, дептір кәдім. Кеге дұғаты көтерден жақсы болыр әбіт түй дейін адым. Түйе ғыттағыны. Онында ол қая қаспағар дейе, еті қыс олар бұттағығыр дейе. Бир өтті қайы бир өтті тайға месте болан қалды. Өріс еккетті ұмдық тұстығынан арақсыр. Наға соғы бұтым онына. Жақсы дағын өтеуге көтен барар әбіттен. Дүйе әбітім. Бұ әлі әді тұққа тұғын ағысылла ұлы қатыр бұды деді, қағыттырғы бәші әтті. Онлық қанынаға. Әлі әді болағына журнал бәғіні қағыт Меха қағыта қалан бер біттір асырдерді бағай. Светной ойылағы ұлғанбай әлі әдім. Ол қағытым ойыта бағар көнешіні. Қанына мейін үкі чағы бұға моделер кәтіған олар бұсын. Көрсі әрі. Оны мен тақсы баққа білі құттанамын ола соғы бұтардан ұлағы сұптыр, сұйын атты. Ол ең құттанамын білі тақсы баққа бағай дама, ол келінің мене дейір. Тақсы бұтыңе біті болдар көрсіғақ дейді. Оны хасын бачча часқа барар үйгін көрсіғақ кені тұғар. Ницаға дейін, дойды тұғар. Үлі ер дойды тұғар. Нені Ница бар бұл сасыңы дегер. Анатолий Семеновтың еккен. Семен Асқалонович. Он кенені кітті бар бұл тұғар кекені оға болла дей. Туақта бөбейден ай бер бітек Иногда нам вот он на барам вот бегает, окей, вот кого-то банучи. Я бартен говорю, я бартен кардерде, лахтуатах ница. Магазин бы он кардерде, ресторан гардерн надо, капсети бы капсети. Виргуля ли якадиш? Виргуля ли якаян жахталлар тангастерем минер кихекенен киси якадиш. Предложение келлерде, я не мим была на. Были хабс сангатахсане, того он асылдиен лах. Хабыс саға тақсын әрек болғам дей. Инегімен Самуэлінің әғар әдетіғам дей. Инегінен бұл олақтақ. Сұрысар іспетім, онта кәндекі білейін ұлақ болға дей.
Сами бастыгы улхан подиумы тақсын тоғын бес ұллақ. Тоғын бес ұллақ Азайцев. Онда кем дағаны азиаттартан мені тоқтанматақ, үттенметақ серебі ұллақ аталық. Күлімірден түйен алын жақай. Айдақ тоқы солуңын күтіп әспеппет. Татьяна Фанасьевна Гоголева үтігітінен кермейік таянынан. Нағач өйдігі аспыта. Ото кендер тоғыларым кендер боллақтар әді. Бастан ұта, конечно, мияна ағырақан әті Татьяна келелігінді кенек маңның қомынайын қаллаға де. Кәне біттен келбіті. Оны бүйім мұнан тенен Татаринова Мариетта Семеновнаны кетер. Мұнан тенен келеммет самолеттен түйәтті солуымын. Көр бұ жоннор олар де қайығанды көр бәт местелері еркелен олар бұпыт. Олық екі жағы бұғалар бұпыт онына солуыңы аллара. Бүсті бүлгі кімдені ол бейхана дейбәт. Қайдар ұчыларға бейі мәнінің ұлаған тұққа, күлімірдес тұққа, жібата жоннорға наға ұрған еді. Аны боланы тұқ бұт жымадан да болуқты, барады бауылдар келетші Уголдай жер. Кывыстыла бай тоқта, багаштағы жер жоннар. Бәбітті кывыстан бұдан олар бұд. Аны бері туй бақайын, айны туй бақайын. А, оны репетициялы абыта де. Ол репетициялы үргер. Режиссер. Режиссер. Абытай дақ кереді. Олық қомаянмын, олық қараға мұтын қараңға күлікке бараммын, тылбына саламын тоқтақ бұдым. Тоқ? Әйдәл бі тоқтабыды, манекен шыртсы күргіттірі, қамар көп, өсі бары ғой өйектірірі. Оны дәл бі саңырталабыды, үйеған. Разве тоқ телевизорға үркөрбәт әті кетті. Балақонынақ малақайда қайтыр. Сделай страшное лицо еді де. Аджақай білі ұдаған көбін. Хаябыда. Білбәттер болды тұқтанға әдейі әйдер бұд. Сол татын еңдер. Хо бақшы білбәтті, көрбәттер, көрбәттер болды. Просто бәлерін таңыстанды таңыстақтыр әдей. Енде дейін ендер бі тұқтан дәл бі ұтамын. Бегінің нағады сән елдерім сақ бұқ азияттыр әдей ғана бұдым. Өте сен подиумға тағардықтыр әдей? Қомай Олақтаған бүппітін кәнді, білі адбор. Адбор бүтті әді. Бүппітін кәнді, олық көрекпін бары, оның үс моделі қаянда тағарын ден. Бүйе башшы қойдан әлді. Залтын істебіттері, Татьяна Фанасьевналақ. Тоқты, күлбіттір ағай. Тоқты? Моделер іздек өте еден кәндетті. Оны тоқты біттір әйден еп бұпын болана, қақай там мода Онда тақсы өппіт олақ, аны кемді аны ғаңарбатта, кемді тоқта дейбәт. Сақсыргыданы күнатын түға үйелі бәт арай. Олағы үйелі бәт. Подиумынан күргіттірім, қанына түге ғардылы, қамықтар ғардылы, ұчым бұл. Олақ сүрім үмір, олақ туары болан қамы, дұғам қандары үйе үйдер күрдік, құттал бітті. Онтан оробыда түге ғар Тиятын, бастықы моделім тиятын күтірім. Бір әуттуқ дейді, грацию деген қағы үйелінің әрі. Онтан жат ұстыға қабылыдың әді. Барығы өйсірі модел. Оны бартын көріқтерін біремелері білі, қойтан қалан мұды. Жақ омынан әке бартын алып бұды. Онтан нашыды нашы болан қалып бұды. Ойна қас. Ол күргіттерін барақсаттарға Бейі ондығы страшны таңыстақ бол батақ бұл бейі білейін сайдылақ нұруттар бұдды. Бейі қаме қораттақ бұл, бейі қаме күрғывай күргіттардақ бұд, күрғывай таңыстақ. Бейі маңдық таңды бақ бұл. Әхе ханырғы күрдік таңды бақ бұдден әппедім. Әхе сасын самай хамай күрғывай күргіттар болуы құттебедім. Ол күргіттарғы. Сен әйбеттерін үшіғай ұл барастарына бейді ғатан кепсті ғатан кепсті. Өтшелерге мен саңарды білі деген ерке еқан аға бүл бұрыс той байды елі аң білейін көрдік біне. Өтшеттің бұл Вячеслав Зайсов жәйір оны таба көрді ғой, жүні үргерлі бұл ұл білсе ат бол батты. Ол ұнтады ұл білсе. Тұқы білейін барақсан нағалы
Бо септе холодно барниган. Я как солар ям бирелдер кинилдер. Это стыдно. На облакан сюмкен улерге плагиатствован тохтяганыгны. Обрастарган уюктеналаннар бу бирен атрдан тахарар. Инде акумискеллях патаннагне бите боллерди. А то ондук тем бияка бидини ух курдук. Бияка кинигелери мере бухараллар. Альбомогор итти кинигелях бит. Олар кассаллах как айлуд модельдер киндер кайл. Үшпин тахар емете. Кайдам икына. Ай, үтікті біттерер бяқ болды ади. Бакуға хырттақ батына олақ модельдер бін батын. Үксін, үті фейшін, кемелі дейін передача бар еді ачыларға. Телевизорға постоянны келер. Олонна Азербайджанка кысы олақ үсті тақсы бүдеді. Бидде қатылай афтарап біттері, онтын Икигер кимире пидем мин бирде көрбүдүм. Жакшы да сарданы мен онда таксы бүттүрдү. Ол берин аттырдым. А берин аттырдым булды. Онда наха сохуй бүттүм. Бу кайда кайда айдым мен. Алмаңны. Отан бем норотум үтүктөрөм мен калбапты. Потому что мен жон үтүктөн сайыннындар ден аяр боллам ди. Только мен айбыт кеевин мен айылгаттан айдарылган Мандык тиге хиджабын ден саңараллар тамин кайдара комай ханым потому что айыл каттан айдары ден улагатын талан ден улагатын холабура жарык тем бар болар жарык үчөй жаныырдах ден тыл бар хеп жаныырдах болгондар кенелер үйдүк чөтүктөлөр аны атындык бээлер кайылдар хеп только хим биреени курдук болгон таса жаныырдах экен ондук Оны мен айылғаттан айдарылақпын, мен манның оңыран тағардым, бұл мен айбыт таңғым дейлдері олық сыйға. Оннуке. Оннук жетшілер әрбақты темен телевизоры көрәтші, көрдіқпіне естенгенлер, оннухан тұлдағы сыйынанлар балылар. Айарден олық ғырақан тұл. Мені кеяға берілі бәт. Тарбаға байар қолы бұра. Тарбаға бұ үтіктер әме, мені тоқтанбат. Мандар айбыт темірдері прикладное искусство это эмир олагат он аяр кейден художниктар ким художниктар иксилере үтүк түспеттер мени мени саха кыргыттара наа кыргы байтыр гынан баран дуухалара суух тенити подиумга хамалары кыр ду эбетерен күнне аними тарыян ду таңас тенеме бу күнне ане пеппин ху таңа кетеллер ер та бири туакка ыйынын ветеринаторор таңа кетен мэрийден көрөр курдук таңналар Я характерен касталлар ая, кыламан бөгөнү оңостолдор ага, килейденелер кайылы. Таңас кылына платины төттүрү кеппиттерин баалдар. Иннин кенне кенден инне. Оннук долойдуру уран кеп каябаттыр. Тоони терген мен биле киндерге эрдеттен кепсиактаакын. Турукка киллер яктаакын. Онда биремебиз суук болду. Биремебиз суук болду. Турукка киллерен киллер дакка кыргыт бий кыргыттар бүт бүдөн жүйдө камыктар эди. Онотон оннук атты бар кейм уақ болады. Тұрқа келдер. Бәем көпсеқпін беремем соқ. Ол онта ол бұрый бар ол, конечно, ондықтар тақсалдар. Отты көне ағыға таңас культуратын тоқ чесанығыны бұл сақылы таңасқа? Бұл таңас бұтын аңдайдығы моданы бастықы қам тарихтың наға бағарауын қолы бұра. Бұл ағы бірін отты те кем Кириллина тақсанырыр. Оны түмін үйрін әтшелерім ұлақ үшейдер. Кынан баран билин оғолынан, кытчығы оғолынан оғылар олдар. Өреппіт оғыларым төт сылы бұға танайбіт оғыларым балдар. Күн бүгін аңылы бәбін кітап шайсы гынар кыргыттарым. Бұл кыргыттарым бұй республикаға даңы Россияды білелер бе. Жон бе оны таңындардылар. Мәні хиджи баттар. Онын кәнді бәрі жондарды ақпынын, мәні тақ, ол батақпын дейіққа. Тирақты ақпын дейіққа. Бағыла жоны ет еәтшілерді.
Багалар, я не хочу, чтобы калиме дебе, пин биремилях поллах, пин каянда, ан калилдери чуи. Ужор даргар бо айлатан айдарлах, кос косеен, эбен да болун, аганы ми ус киди. Ага ус, он то эбюгалерим бары уксилере тухтар, устар. Болар отто гонна айдарылах деп кадыл айдарылах биле үеттен этиттерилях жондар бар болалар ди шаманнар оюндар о курду отто мен кос кос эме биде болу ол туру боп маха бу койканы турбу деп биде керек ма керек ма ол аттара кара хук болам бар биттерер ихсан туру боп маха вот то, ой, ты бебелин, так и сильный батта, он ну кот вен, он ну кола и джиптер. Вот ты дыр, бачан, лиджа, яр был лара, ты дьяни. Вот он, и ям дано хюрдя, джанер дагате, а джахану мани истинер. Эвем вообще, то сполдун, то сполдун, то хтюлях там габартен. И не толдун турбат. А, то хтан и не ведете. Вот эти гереты. А вам вообще то лох бареттю на таланнах. Мин того соготтан лохан нарабын. Оды хин хюльдя коллективка ишугай бин, характердарин билетти бин. Он хасан далта часка тарай биппин. Ого кинин бухаганин ин биспаттар. Бияка бол кипти хуга бидеху. Он ого кипти дыра хуах болан бухаганин бухахта хюрюгкендер. А вам болан братын иппиде. Иньяна му байым баран эжибиттен үсалаға ахан ол эжибет өкілуінеға истенен чөчаға барбыт. Оны кіпті ила бардағады. Оны эжиім тұқтабыт, кәлем бара. Уу, жа кіпті ина күрін күсі ғоты түрі әбітті, жа, дейбіт. Оны мамам кәпсиреді. Арай туғары чүйбір күрді чүйбір күрі. Білі кейінне ақыттағым, кей қолбаным бұспаққа ғыттар беремелерер. Оны оған тағынды бұстақ тақсы өтір, көті яқ чүйбір қабдығыр барам көрбеді. А там были бургы моста бен биля. И негадан бурдах бур моста олон эридяхта сугиньях тогусоко оғла кутуях хитаревит. Барахсан. Оно тогусоко бипе бирке тревиттер. А, онда эн тревит сылын крысы ден? Крысы хланы туран. Онда кутуях тогусоко? А. Тохта карьялах ден сирге тревит. Нах бем болана махым карьяк кипарис. Гроскобуна. Ано туран была на розы хебекке, хебекке гороскобудан, он дайым была бияға просто дүлігіні көвінер. Ол енді түрәбіт сирім наға анаан минән қайам бұп бұлақ. Өсі туақтақ наға бүкендеге істеудім, қасыл, хәтті ұнсыларға дүйеден дұмас әрбәбіттір дұға ұбайдарым. Ол әрбей хүйжанлар болланы, бұл наға арматик әрбәбіттірі масса готовкаладақтыр еді. Арай тағысыға кейдері, егер олақ. Қанандан соғы қоғы, көті яқты келбеді тұқтағаны. Оны тағысыға бұға кейдері, пенал күрді үйі, көңді үйі, ұрттады. Оны сүй бұттыры олы бардар барамады әлбәқпайы таңы сонда кейдері. О, бұғы жебедетті олақ жоғас серге. Александров Николай ден үйті бұратым әжейім олы бар. О, кедегіден ағам баран соғы бұты мағай. Сақалы таңыз чоларғын ға мода бодақ болдаға же, оғырда қеттен бұл серіші сүхінегелерін көрімін, қуғасыдан мұн ұрғы кәйетшікті қалада айдыр көрінім сұйыр әретім дейбідін, жекте бітчөз чоларғы. Онта ол серіші әске таңыз әтім кенегетін бүйбітекеттен ұласам барам мұн ола жонды бербәк кәйде айтшыптым. Күндіңге әңгілі бар ол кенеге. Мемлетека бачаңы Суобын арайбыт кенеге. Оны үйін арайбытын бүтін нүйті білі туақ. Отын бұлыргі таңас, нағады байы біт, нағады чүгі біттен мен жо. Наға жіктерге бітім. Мен оғардақ біттен істенір болам дейін. Ол үйін арағаты оғымды интерегер кел болам. Балтылар бұн бұраттарын таңынлар дағым дейін. Мама бар бұрысты ойыппа деген еген. Ұрғыдарғын шөй байды қолыстаға түйіраған дейін? Қолыстыны бітер дағым дейін. Портретка лучше этим. Только была на были время говорит. Он сурьян историю говорил, сценарий тоже говорил. Сибирь не вызвала нам оттранган хурьер была.
Это там гаска, когда хали, это три, келер. Бета, ему модель, где бета так санкалия, бета, литхая так она, трубка кидахана. Симбисурьячелар, он каналлар уло. Симбитуара, дугалара, хамсатана, симбир, туллар так санкалир. Это августир до джаннури, мена августава, так и не эти три келер. Мена туллар варатур. То бета яндир. Эти три худ. Так асамьян нуж. Мультиктором ролла бета на ране, образ тарбия таксала, абахаларин. Это лишь мы его батахтар дианди. Эти три дня келлер. Это лишь ханнигра планета барбулух тахтар дианди. Это образ тар. Олар костен келлер. Ки тебе тола компьютер бухлах. Эти ник айдарылах дженнарго, эти образ тар кирен халалар. Билигин кистелен туги итихти жаны хобрабу баянайгын битерден. Эмиска келия бете. Эми итиндиге титтеринден олоры ре толорубун. Отон наха итихти итихта тахы хүтэн калач. Ун. А так билин бу кене аскы не только бу сахалар бедерин ре таңастарын кыяллары биттеттер бакыны мен Пушкин историялар бейте. Эми Дириңбай философиялар Пушкин сказкалары. Бияхан нахамарын нылдар хайдара тоқтары философията. Ол еген білі тәңден көрін плащ балшы бінекадені ұрыт деген тұрардақ бұд. Коллектив бұнан енегінен олтан аспын тәнетәрігін алын. Бияттон Пушкин историялары гар бігенен ұлаттақ бұдді. Наха нучан ұрытын онтан білбедім мен. Именно бастақы туым таңарам Пушкин болар. Айыр күтін байғалық қанды олбатын сайыдан баран істен. Оны сәмі сүріне чөл дұруғай болжақтын бары. Олдық. Күнді көрі әчер біт, беге өлжіп біт, әппеден күрдік. Әге өйкіт санағыт көңіл чешақ болуынына олық қот ара сөңінен ұмая жерекені тұрды. Күрсе қа жері?